Style d'averse et risque d'un orage. Brigage. At 11:27 a.m. Eastern Daylight Time, Thursday, June 22, a severe thunderstorm watch is in effect for Brantford, County of Brant, City of Hamilton, Halton Hills, Milton and Guelph, Erin, Southern Wellington County. 11h27, heure avancée de l'Est. Le jeudi 16 juin 2022, une veille d'orage violent vers normal de l'Est en vigueur pour Brantford, comté de Brant, ville de Hamilton, Halton, Hills, Milton et Guelph, Erin, comté de Wellington Sud. Prévision pour Halton, Hills, Milton émise par Environnement Canada.